voglio so cambiate le cose al circo amore buon anniversario 12 anni che siamo sposati amore mio ne abbiamo passate tante in questi 12 anni momenti difficili ti ricordi quando ci siamo conosciuti eravamo belli giovani magri poi ci siamo un po lasciati andare insomma io un po di più però caspio pure tu qualche chiletto l'hai messo va beh dai oggi tutto è concesso è il nostro anniversario ti ho fatto una bella sorpresa ho cucinato io